Mamoste Elî Kolo ramanê xwe de wek mamostakî nivîskarekî Kurd sê raman çêkirine. Yek ji wan wergerandinê zimanê Kurdî a zindan bi erebî navê Essecîn e. Ev raman gava ku tu dixwînî çîroka Mamozîn tê bîra min. Gava ku emrê me 17 salî bû. Diya min ban min dikir digot Silêman ka were firavîn hazir e yan îşek heye min digot ka ez ê wê ramanê xilas bikim ji ber destî min de yê ger ez dawiya wê neynim destî min jê nabe. Ramanê mamoste Elî Kolo bi rastiyê wilo ne. Ez bi hêvî me her kes karibe di wextekî kin de van ramanana bixwîne wê gelekî bi kêf be ji ber ku kesê van ramana nexwîne wek tiştekî kêm li cem wî wê hebe. Mamoste Elî Kolo xwestiye di van ramanê xwe de gelek tişta bêje. Yek ji wan meselê hezkirinê û meselê ekonomî û meselê civakî. Ez dixwazim bi zimanê erebî ji we re perçeyekî ji wê zehmetiya ku mamoste Elî Kolo derbas kir di meselê hezkirinê de. Dibêje لا تفصل بين كلية العلوم والحقوق سوى حديقة فيها بعض المقاعد وممر يصل بين الكليتين ومصلى في المنتصف ليصلي من يريد الصلاة من الطلاب. جلس أحد على أحد المقاعد منتظرا هيلين، ولكن إن جاءت ربما تأتي من الباب الرئيسي للكلية، حينها ستبحث عنه، لكن إحساسه يخبره بأنها ستأتي من هنا. هكذا هو العشق، الإحساس يقود العشاق للعقل. لو كان العقل دور في الحب لتوقفت الكثير من العلاقات في بدايتها، فالعقل مزعج في الحب، لذلك يكون دوره ثانويا لا يكاد يذكر. تمضي ساعة وهو جالسا حتى يظن بأنها لن تأتي، ولا يتوقف رأسه عن الالتفات يمينا حيث كلية الحقوق، ولا شمالا حيث كلية العلوم، وهي التي تفرحه بها هيلين تأتي من صوب العلوم كغزالة برية لا يهتم بوعر جبل، ولم تعد تهتم بكلام الطلاب عنها، وأصبح كل ما يهمها رؤية الحبيب. أما هو فلم يهتم بكلام أحد منذ البداية، وها هو الآن يقف لاستقبال نصفه الآخر. Ev yanî raman gava ku tu dixwînî bi rastî mero dikeve wê yanî çîroka a ku wek te dîbî fotokirî sûret yanî vîdeo sînemayî. Ez wek bervedêrekî Kurd Silêman İsmaîl Bavê Koban ji bajarê Dirbêsiyê li Fransa jiyan dibim bi malbata xwe re. Carek dijî ez dibêjim xwendina van ramana pêşketina gelek tiştayê. Û spas ji bo we û ji bo guhdarkirina we û ji bo mamoste Elî Kolo.